아싸 트래블 7번째 캠핑. 오늘 비가 오고 있는데 우중 캠핑 도전. 고고고. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other day. The whole room lit up with warm, sunny rays. Tonight we'll turn minutes into days, and nothing's gonna make me look away. Peel off a layer of green. 다리 보시러 가셨대요? Head and bleed. Count the stars up before we leave. Say that we kiss, but please try to run. 원래 높아? 원래가 문제니? 아니 그러니까 아니 그렇게 올리면 안 되지. 거꾸로 되겠잖아. 보고 올려야지. 작가가 지은 거라 가지고 산 자체는 진짜리고 As tears were streaming down her face, down her face. Try to let 장난아니야? 그냥 이대로 해놔 자기야. 그 안에는 어차피 안 들어가니까. She held in her hand a ribbon of silk, so lightly that it would be caught. 자진만은 너무 많이 게 순대 최소 몇 통 이거 Words not meant to be heard. She started shivering. She didn't freeze. Try to let
꿀맛이다. 먹어. 안녕하세요. 닥터트래블입니다. 오늘 여기는 지금 전남 장성에 있는 현백힐 치유의 숲 캠핑장입니다. 텐트 치고 지금 칼이 치는데 비가 너무 많이 와서 엄청 고생을 했는데 비가 지금 그치지 않고 계속 오고 있어요. 내일까지 온다는데 내일 이제 집에 갈 예정인데 내일 철수할 때도 비가 오면 어쩌나 참 걱정이 되는데요. 해고 300mm 온다는 예보가 있는데 그건 어떻게 하려면 모르겠어요. 감사하게. 그러니까 말이에요. 날을 제대로 잡았네요. 비 오는 이 상황을 좀 보면서 일단은 지금 배가 고파서 일단 먹어야지. 라면을 먹고 있어요. 지금 비가 문제가 아니라 지금 배가 고파요. 배가. 그래서 라면을 먹고 있는데 근데 저한테는 라면이 좀 매워요. 재밌대 지성아. 미쳤어. 이게 뭔 미친 짓이니 지성아 이게. 과연 명텐트가 파리가 잘 버텨줄 건지, 명텐트인 비무르가 잘 버텨줄 것인지. 손댔고. 오. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with the colors, the kind of tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are, and the way we're losing. There's something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. 정로 산이 무슨 것들. 이걸 램피자는 별로 안 좋아. 텐트 밖으로 안 나와? 내 텐트 안에서만 있어. 내일이 아주 여기는 따뜻하고 아늑하고 밖에는 춥고 습해. Anything just to block out the real life. 행운의 데이네? Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions, sharing stories that we never had. Yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be right there. We fly around like paper planes, they never know
still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Something different about the way we are. 그렇지, 그렇지. 왜 거기서 안 나오세요? 여기가 따뜻해요. 밖이 좋아요. 밖에는 분위기 추워요. 좋잖아. 네? 밖에 분위기 좋잖아. 비 맞아요. 비 안 맞거든? 비가 들이쳐요. 비 안 맞거든? 여기 텐트 완전 좋다. 좋아? 이 불이 너무 좋아. 안녕하세요. 저는 닥터 트래블의 소상입니다. 이번에는 7번째 캠핑장 백현로
현백힐 캠핑장에 왔거든요. 그래서 오늘 현백힐 캠핑장에 밤을 지내고 있습니다. 이제 내일은 철수해야 되거든요. 시간이 되게 빨리 가네요. 매우 힘든 호구 속 우중 캠핑 홍수 직전 탈출. 나 진짜 9살인가? 9살이야? 여기가 막히는지 안 막히는지 내비게이션에서 잘 모르잖아. 여기가 도로가 아니잖아, 그치?
that I could make you see. You fit me perfectly, and I fall for you again. 저기 불난 거야? We've been through it all. 안개야? The one who understands.